Manera ta conoci, pa tur aña eigenlijk FADA tin su campaña di Siman di Bisti na Locura, Red Ribbon Week. E aña aki no ta un excepcion. Red Ribbon Week 2025 ta aki 3 siman. P'esey mes nos ta haci e rueda di prensa aki pa asina informa comunidad di Aruba riba kico tur nan lo por expect pa e temporada di Siman di Bisti na Locura. Nos ta hopi contento e aña aki cu e tema. E tema aña aki ta "Life is a Puzzle, Solve it Drug Free". Eigenlijk e enfasis e aña aki ta cu tur e decision cu bo ta tuma den bida, vooral esun positivo, tin un impacto ariba bo futuro. Anto, eigenlijk, nos mes ta nos mes puzzel. Anto, e idea ta pa abo kies decision of tuma decision corecto pa asina bo puzzel ta uno bunita pa bo futuro. Nos focus semper ta keda cerca nos hobennan, pero esaki no ta nifica cu nos adultonan, nos docentenan, tur hende por participa. Nos ta hopi contento y agradecido cu e acogida di tur aña. Nos ta conta e aña aki trobe cu boso sosten. Aki 3 siman nos ta cuminsa, dia 27 di october, e otro dia 27 te dia 31 di october. E aña aki tin algun cambio chikito. Hopi aña, hopi biaha nos ta purba di trece cambio grandi pa e temporada aki, pero hopi biaha ora cu nos puntra back cerca nos hobennan, cerca nos chikitinnan, nan ta hopi custumbra y nan ta gusta. E siman ey pasobra nan ta haya chance pa uno ta nan mes y dos wordo recorda tambe pa kiko nan ta bisti na e siman di Bisti na Locura. Nos ta cuminsa dialuna manera semper cu e parti di bisti algo cora. E dia aki bo mag di bisti sea un t-shirt cora, algo cora cu ta demostra cu bo ta cuminsa habri e siman y cu bo tambe ta para pa contra uso di droga. E di dos dia, dia 28, ta eigenlijk Wear a Hat Day. Dus bo por bisti sea un petje, sea un sombrero, loke abo tin. Bisti esaki, si bo kier decora cu algo, tambe por. Sea creativo, hopi biaha un petje ta algo nos tur tin na cas. Dus no mester ta algo cu bo cumpra completamente nobo, decora algo leuk of just bisti un petje, saca bo portret, mustra cu abo tambe ta participa den Red Ribbon Week. E di tres dia ta Your Emotion Matters. E dia aki ta un dia cu nos nunca por laga afo di e siman, cu ta e Crazy Socks Day. E muchanan ta gusta esaki masha hopi mes. Nos adultonan tambe ta duna hopi leuk cu esaki. Dus e dia aki bo ta bisti un mea colorido, un mea cu bo ta decora, of un mea cu bo tin caba. Dus nada cu bo mester bay cumpra algo nobo, no. Usa loke bo tin caba, sea creativo cu ne. E di cuatro dia e Crazy Hair Day. Esaki tin aña nos ta pone, tin aña no. Nos ta comprende tambe cu tin ora mainta, pa mayornan tin cu trabou pa haci, pero e muchanan ta enjoy. Dus aña aki nos ta pone back. Dus Unleash bo Crazy Hair Day e dia aki. Y e ultimo dia, e dia 31, the Pieces of Positivity. Anto eigenlijk e dia aki nos kier crea un puzzle cu un message positivo. Abo mag di kies con bo kier haci, sea bo kier crea un puzzle di papel, di cartolin, riba bo t-shirt bo kier pinta, sea creativo con abo kier traha bo puzzle, anto pone un mensahe positivo riba dje. Claro, durante e siman aki, e forma di participacion tambe ta e mesun cos, bo ta subi riba nos website, cu ta www.fada.aw. Anto riba e website aki, bo ta bay haya e poster cu bo ta mira riba pantaya aki, bo ta bay wak e, bo ta click riba dje, anto un bes cu bo click riba dje, bo ta bay haya espacio pa yena bo nomber, bo fam, bo ta yena informacion cu ta pidi, bo ta upload bo portret. Corda cu e por ta portret solamente, no por ta video, y riba e portret no por tin sticker, pasobra no ta acepta esaki. Anto, mester ta literal e portret so, anto asina bo ta upload, nos ta ricibi, y nos mes ta zorg pa pone riba tur nos social media. No. Riba Facebook, bo ta bay mira e portret, subi, like esaki, semper FADA tin premio durante e siman aki, dus tambe e siman siguiente nos ta bay saca tur e ganadornan cu a participa. Tambe nos a ricibi nos buttons nan, esakinan ta completamente gratis. Nos a ricibi 500 so, dus pasa, esunnan cu bin prome. Of course, bo ta haya esaki por nada cerca nos y bo ta bisti esaki pa demostra cu abo tambe ta den e campaña di Red Ribbon Week. Cu esaki mi ta invita completo e pueblo di Aruba pa please do me corda e muchanan pa kiko nan ta bisti, pa asina nan nos hiba e campaña un otro exito e aña aki.